Maluk-alin sira, edisaun ohin loron, Vintisha sei ho maluk-alin sira iha programa H3, ha'u hakarak hatene. So ohin loron, Vintisha sei lori alin sira ba aprende hamutuk alin estudante sira husi Eskola Sentru Shalom, ne'ebé mak lokaliza iha Bebonuk. Alin sira kuriozu, saida de'it mak ita-nia alin estudante sira aprende ohin loron, nafatin akompaña Vintisha. Lisensa. Faz favor, bele tama. Iya, so, bondia, alin sira. Di'ak, alin sira hotu, daudaun ne'e ha'u iha ona aula segundu anu turma A nian. Tuirmai, ha'u sei dada lia hamutuk ho profesór. Di'ak, profesór, bondia. Bondia. Di'ak, profesór, bele introdús profesór nia an? Di'ak, ha'u-nia naran Profesór José Gonçalves Barreto, nu'udar profesór da turma alunu segundu anu A. Di'ak. Ohin loron profesór atu hanorin matéria saida ba alin sira? Di'ak, tuir ami-nia oráriu, ohin loron ami sei aprende matéria oras primeiru ne'e, matéria matemátika. Ya, ami sei aprende liu konteúdu kona-ba adisaun i multiplikasaun ho alunu sira. Oke, kapás loos. No di'ak, alin sira, tuirmai ita sei hamutuk akompaña Profesór José. Ohin loron ita sei aprende matéria saida? Matemátika. Oke, matemátika nia konteúdu ko'alia kona-ba adisaun i multiplikasaun. Oke. Adisaun ita ko'alia kona-ba ita aumenta. Multiplikasaun, orsida ita sei aprende di'ak liután. Ita hotu atensaun atu ita aprende ita-nia matéria ohin loron. Oke, ne'e mestre sei fó matéria ne'ebé ohin loron ita aprende. Oke, hasai imi-nia lapis. I depois ita prenxe hamutuk. Fó iha-ne'e. Aha, la to'o. Oke, imi hakerek de'it ne'e. Sira tahan, fó iha-ne'e. Fó. Oke, ita prenxe de'it ne'e. Oke, atensaun. Kaleb tuur. Oke. Agora ita haree ne'e, nia husu hanesan ne'e, o que é a adição e multiplicação, nia resposta, adição e multiplicação, as entre quatro operações básicas da mate. Oke, quatro operasaun matemátika mak saida? Primeiru, adisaun. Segundu, subtrasaun, matenek. Terseiru, multiplikasaun, matenek. Kuatru, oke, divizaun. Divizaun. Oke, agora ita sei aprende kuatru operasaun ne'e. Ita sei aprende hela rua, adisaun no multiplikasaun, oke. Iha ne'e ita sei aprende uluk adisaun, nia husu hanesan ne'e, adisaun com rezultadu 26. Oke, hasai imi-nia kadernu matemátika horisehik, surat-tahan ida horisehik, imi hakerek. Ita hakerek ne'e. Agora ita prenxe hamutuk. Oke, hasai lalais. Ida-ne'e. Oke. Hotu ona, haree mai oin. Orsida ita sei tama atividade ezersísiu, loos ka lae? Oke, hasai ona, tuur hakmatek iha fatin. Atensaun mai kuadru. Oke. Haree mai. Oke, atensaun. Oke, nia iha ne'e husu adisaun com rezultadu 26. Númeru 1, ezemplu númeru 1, nia husu 12 aumenta tan hira mak hodi hetan 26? Hira? Oke, 14, loos ka lae, ita haree took. Ita haree iha ne'e. 12 mais 14, hira? 2 mais 4 hira? 6. 1 mais 1. Oke, ita prova ona katak nia hetan duni 14. Oke, matenek loos. Oke, ezemplu segundu. 24 mais hira tan mak hodi hetan 26? Hetan hira? Tebes ka lae? Oke, 24 mais 2 igual a 20? Oke, ezemplu 3. 18 mais hira mak nia hetan 26? Hetan hira? Oke, o. Oke, sertaan lah ya. Oke, hakerek ne'e. Melda. Oke. 8, loos ka lae? Entaun 18 mais 8 igual a hira? Hira? 20? Karet, tuur. Oke. Iha adisaun bele komprende? Adisaun bele komprende ka lae? Tebes ka lae? Orsida mestre fó ezersísiu, ida-ida mai halo oin, la hatene nusá? Hatene ka lae? Bele mai halo oin ka lae orsida? Bele mai halo oin ka lae? Oke, bele. Agora ita tama ba iha ezemplu multi. Oke, multiplikasaun. Multiplikasaun nian ne'e 2 vezes 2. 2 vezes 2 igual a hira? Hira? Aprílio, 4 tebes ka lae? Tebes. Ko'alia lian boot uitoan. 4. 2 vezes 2, 4. Tanba 2 ne'e nia mais dala rua, hodi hetan 4. Oke. 3 vezes 3 igual a? 9 tebes ka lae? Oke. 3 vezes 3 igual a 9. Oi, matenek loos. Agora ita tama ba iha ezemplu 3, boot uitoan. 5 vezes 5. 5 vezes 5 hira? Hira? Oi, matenek. Basa liman lai. Oke, agora imi hotu hatene, imi hatene ona adisaun, i imi hatene mós multiplikasaun. Agora, mestre sei fó atividade ezersísiu ba ema na'in lima ou neen iha ne'e, orsida mestre bolu mai halo iha oin. Oke, ida-ne'e mestre bele apaga? Oke, bele. Buka ezersísiu adisaun. Oke, agora ita tama atividade ezersísiu. Nomor primeiru, Wagner, bele mai prenxe ka lae? Ohin imi dehan hatene, agora mestre koko imi hatene ka lae? Oke, 14. Loos ka lae? 14 mais 14 igual a 20, 28. Entaun Wagner halo loos. Oke, segundu. Sé mak bele mai, segundu? Oke, Filonia. Atensaun mai. Oke, 8. 12 mais 8 igual a? 20. Númeru três. Dois, três, quatro. Sé? Oke, Senaya. Senaya. Oke, 30, loos ka lae? 15 mais 30 igual a? 45. Oke, basa liman lai ba kolega na'in-tolu ne'ebé ohin mai ne'e. Basa liman ka? Oke, númeru quatro. Oke. 14. Loos ka lae? Oke, basa liman ba Rafaela. Oke, númeru cinco tan. Ida tan lai. 18. 40. Oke, sé? Hah? Sé bele mai? Aprílio. 12, loos ka lae? Basa liman ba Aprílio lai. Oke, agora ita tama ba iha ezersísiu ida tan. Ita hodi halo, ita termina ita-nia aula. Oke, atividade ezersísiu ida tan. Ohin ita tama iha atividade adisaun, agora multiplikasaun. Oke, sé mak bele mai halo 5 vezes 2? Joel. Oke, 5 vezes 2, 10, loos ka lae? Oke, númeru segundu. Oke, Zinadia. Oke, 8. Tuir. Oh, Frederico. Oke, 12. Ikus liu. Reinaldo. Oke, 16. Loos ka lae? Oke, agora haree hamutuk. 2, 5 vezes 2 igual a hira? 10. Entaun Joel mai halo, loos ka lae? Oke, basa liman ba Joel lai. Oke, segundu. 4 vezes 2 igual a 8, loos ka lae? Basa liman ba Zinadia lai. Oke. 3, 6 vezes 2 igual a 12, loos ka lae? Basa liman ba Frederico lai. Oke. 4 nian, ikus liu, 2 vezes 8 igual a 16, loos ka lae? Basa liman ba Reinaldo lai. Oke, sé mak iha perguntas atu husu? Ka hotu-hotu komprende? Komprende ka lae? Komprende tebes ka lae? Oke, ita ezame matéria ne'e sei sai iha ezame. Tanba ne'e tenke estuda. Oke, ita-nia aula matemátika to'o iha ne'e. Obrigadu barak. Ita sei kontinua ita-nia matéria seluk tuirmai. Hai, alin. Hai, Bi. Alin di'ak ka lae? Di'ak. Alin nia naran saida? Zinadia. Zinadia. Ohin loron alin aprende matéria saida? Matemátika. Matemátika. Ohin matemátika ne'e, nia konteúdu kona-ba saida? Adisaun i multiplikasaun. Wow, alin komprende ka lae matéria ohin loron ne'e? Komprende. Alin gosta ka lae? Gosta. Lisensa. Bondia. Bondia, profesora. Bondia, alin sira. Bondia. Oke, alin sira, daudaun ne'e ha'u iha ona sala terseiru anu tun maibé, no daudaun ne'e ha'u sei dada lia hamutuk ho profesora. Di'ak profesora, ba profesora bele introdús profesora nian, no loron profesora lori matéria kriativu saida ba alin sira. Di'ak, ha'u-nia naran Josefina Alves. Ohin loron ha'u-nia matéria kona-ba artes i kultura, no konteúdu kona-ba konteúdu sasán materiais tradisionál nian. Oke, furak tebes. So, alin sira, tuirmai ita akompaña hamutuk ho profesora. Ohin loron ita aprende kona-ba artes i kultura, dezeñus materiál tradisionál nian, iha babadook, iha suri, kaibauk, no mós tais. Ne'ebé agora, hotu-hotu tenke dezeñu materiais tradisionais agora. Hahú agora ona. Papél, profesora Fina entrega ona, sé mak iha kór, hasai ona iha kór, sé mak iha lapis, hasai ona lapis. Bele dezeñu agora kona-ba materiál tradisionál nian. Iha fileira ida-ne'e, dezeñu kona-ba babadook, fileira segundu, kaibauk, fileira terseiru, surik, no últimu fileira, tais feto no tais mane. Ne'ebé konsege. ita sai dezeñu ne'e. Dubinu. Mana loos? Niu. Celestino. Dezeñu hotu ona? Ba, ohin imi dezeñu kona-ba Babadook, Kaibauk, Surik no Tais. Dezeñu hotu ona, entaun ohin loron ita-nia dezeñu mak ne'e de'it, ita sei mai fali, tuir fali lisaun seluk. Sora, bom dia. Bom dia. Di'ak ka lae, Sora? Di'ak. Ya. Oke, alin sira, agora daudaun ha'u iha ona sala 4 A no turma A, no iha segmentu ikus ha'u sei dada lia hamutuk ho profesora. Oke, profesora, profesora bele introdús profesora nia an, profesora naran kompletu, profesora, ohin loron, divertimentu ikus nian ne'e, profesora atu hanoin saida ba alin sira? Di'ak, ha'u-nia naran kompletu, profesora Rosdiana Boki, ha'u nu'udar profesora da turma ba 4 ano A. I ohin loron ami sei kanta múzika, iha múzika rua. Iha títulu primeiru, ko'alia kona-ba rai Timor-Leste hein hela ó, i segundu, Ó Ó Timor. Kapás tebes. So, alin sira, tuirmai ita akompaña hamutuk ho profesora Rosdiana. Di'ak, ida-ne'e mak ami husi klase 4 anu, turma A nia divertimentu, ami hato'o obrigada barak. H3! Ha'u hakarak hatene. Adeus! Di'ak alin sira, la sente katak tempu to'o ona, espera edisaun ohin loron bele inspira alin sira, no motiva alin sira nafatin badinas no estuda maka'as, no inklina an iha área edukativu, kriativu, divertidu, hodi serbí rai doben Timor-Leste. Di'ak alin sira, ne'e mak ninin no rohan ba programa H3, Ha'u Hakarak Hatene. Lori ekipa tomak servisu hamutuk iha programa ne'e, la haluha hato'o obrigadu i adeus.